No, hopi cos sowieso ta bay tin next. Den e caso aki awe, of awe djadomingo, sigur sigur nos ta riba Plaza Betico. Akinan nos ta bay tin e eleccion di Prins cu Pancho cu ta esunnan cu ta bay dirigi Aruba su carnaval. Nos tin cuater categoria den cual nos ta ranca sali cu e categoria di infantil. Nos tin dos dos pareha cu ta participa den esaki y den eigenlijk den tur categoria nos tin dos pareha. Esey ta loke nos a logra acumula den e temporada aki pa loke ta bira Carnaval 69. Dos categoria den dos participante den loke ta Prins cu Pancho infantil, dos den hubenil, dos den grandi y un categoria nobo cu nos a habri den e caso aki cu ta 30 plus, cu ta e categoria di adulto. Esaki hopi bia ora puntra eigenlijk, pero dicon e categoria aki? E categoria aki ta esunnan cu ta bay saca loke ta bira e señora carnaval. E grandinan ta saca e reina grandi, hubenil ta saca e reina hubenil y tambe e infantilnan ta saca loke ta bira e reina infantil. Esey pues ta awe, djadomingo. Esey ta awe nochi, dus djadomingo anochi riba Plaza Betico. Entrada ta completamente gratis, nos lo tin cushina bon surti, tambe un bar bon surti. Nos ta bay tin MC Bashaka cu lo ta bay ta entretene e publico y tambe nos ta bay tin DJ Sky cu ta zorg pa e parti musical awe riba Plaza Betico. Tur cos ta cuminsa pa 7 or, nos ta calcula pa mas o menos 11 or na y di anochi nos lo ta cla. Invita tur hende pa join nos, bin disfruta di nos talentonan local, un par di joke, ban hari un rato. Despues di e fiesta di ayera, awe ta bon pa nos hari un tiki riba loke ta Plaza Betico.